e vakataucokotaki, e vaka e conaka na nomu bula, e vakacokotaki iko. Dua na reki, dua na marau, sega ni vakamacalataki rawa. So blessings is a divine joy or perfect happiness, the undeserved attention or favor from God. Au nanuma sara ni a vakamacalataka tiko qase levu na lesoni qo ena vuku ni dua na gauna era vakaitavi tiko kina. The blessing is just the undeserved attention or favor from God. Na levu ni noda ivalavala ca, na levu ni noda talaidredre, na levu ni noda vakadonui keda vakataki keda, na levu ni noda, so na gauna da bese tu mada na lotu, so na gauna da sega tu mada ni via qaravi Kalou, da guilecava tu na wili Vola Tabu, masu sa qai sega sara. Vaka da bulataka tu noda bula vaka sara e sega ni bula tu e dua na Kalou. Ia mo qai vakasamataka, ena dela ni bula qori se na loma ni bula qori, e sega ni kauta laivi na nona loloma kei na nona kauwai na Kalou. Se pamu tiko ga na uto, se drodro tiko ga na dra, na sui, na viciko, na masela, na kuli, iko se rogo tiko ga, iko se rai tiko ga, se cegu tiko ga na icegu ni ucumu. E yavavala vinaka tu na ligamu vata kei na yavamu, iko vakila. Qori na blessings. Qori mada ga ni vakaraitaki ni Kalou cakacaka mana e veisotavi tu kina noda bula na veigauna kece sara. Da qai vakasamataka e sega ni dua, so e davo tiko valenibula, so ra vodo tiko na wheelchair, e so ra kaciva tiko na oxygen mai valenibula na gauna oqo. A taura, me da qai taura kina na noda taura tu vakamamada. We just take life for granted, but we never realize how important we are as a child of God. No matter how much we turn away, no matter how much we wander off from the presence of God, it will never take away the blessings of God. Ko e dodonu me nomu, ko e dodonu me noqu, ko e dodonu me daru vakaivotavota kina, ena sega ni kauta laivi rawa ni o kedaru na mataniciva ena mata ni Kalou, ni o kedaru na ka koula ena mata ni Kalou. Se mani vakacava sara, se mani vakacava sara me lai vaka na gone cidroi ena bai ni vuaka. Se mani vakacava sara me vaka na tiki ni siliva ka yali. Se mani vakacava sara na levu ni ka vakaveravera, na levu ni ka vakaveitalia, na excess baggage. Iko sa mai yali kina na iserau ni Kalou, ena sega ni kauta laivi na veivakarautaki ni Turaga, the blessings from God, na veivakalouvinakataki ni Turaga. E stand by tu me baleta e dua na bula e vakasaqarai koya. Gauna cava ga, vanua cava ga, sega ni se bera. Baleta ya na itukutuku vei keda na siga ni baleta na blessings se na veivakalougatataki e rawa ni cakava duadua ga ko lomalagi. Talatala, au cakacaka tiko. Talatala, au tu na noqu iyau, e tu na noqu qele, e tu vei au na ka. Donu qori. But na dina qo, o cei a dolava na katuba? O solia na vuku, o solia na ivola koroi, na vakasama, na kila ka, na yalomatua. Qori na ka e veivakarautaki taucoko kina ko lomalagi. Mai rawati tu na ka lelevu, mai rawati tu na iyau lelevu, mai rawati tu na ka, e tu na ka, tu beka na ilavo, na itutu. Iko rokovi, iko dokai. Rogo, nanuma tiko. Qori na ka kece e vakavuna na Kalou. Baleta e sega ni dua e lutu bulabula mai lomalagi. E sega ni dua a sucu ga mai sa sucu na loma ni dua na palasi se dua na tikotiko vakatui. Eda struggle kece mai. Da lako curuma kece na dredre. Da lako curuma kece na bolebole ni bula. O sivi na vuravura oqo. Ni sa mai rawa na ka sa mai rawa, sa mai yaco na ka sa mai yaco, sa raica, sa tawa na ka sa veivakarautaki na Turaga, qai nanuma. Qai nanuma tiko, kua sara ni ko guilecava ni Kalou veivakarautaki tiko ena loma ni process kece koya. Koya sa rui talai kina na lesoni qo na siga levu nikua, na conditions of blessings. E? Kevaka o lecaika beka, se o sega ni kila me, se o vakatataro me caka, me yaco mai vakacava vei au na veivakalougatataki ni Turaga. E? Au vakamacalataka tu mai cake, that is the undeserved attention, the undeserved favor of God.